Welkom bij Furniture Zicht, waar wij hoogwaardige merken en producten hebben voor uw huis. Bent u op zoek naar een nieuwe tv? Die hebben wij in verschillende groottes. Om voor de tv te zitten, heeft u natuurlijk een sofa nodig. Die hebben wij ook in verschillende modellen en kleuren. Kleren wassen is een must. Daarom hebben wij verschillende wasmachines om uw kleren weer schoon en fris te laten ruiken. Zeg maar dag tegen al uw rugklachten. Want met een Sierra gezondheidsmatras bent u gegarandeerd van een goede nachtrust. Maakt u zich geen zorgen over de betaling. Vraag naar onze huurkoopmogelijkheden. Koop nu en betaal later. Ere mama dore, ere kere Jeffre, fa fa domi, adaka daka maleka, singa singa omu, muke, kutu kutu janja, pakatike wayo, e wayo, kisi kadesi, dasi kadesi, frambosi wayo. Saamaka Muyèr Ten Kisi, neigi yari kaba yeepi yu nanga nami bita fu bita hii sikin, puu a kaasikasi, nanga a problem di abi a yedi uwii. Den e wooko nanga kokonoto, kaapa, amana, maipa, anga tonka fatu, nanga kwasi bita uwii. A kaapa fatu fu lobi a i sikin, podosii nanga komu sopu fu wasi i sikin. Eyo, nami bita, kwasi bita sopu nanga shampoo, kaapa sopu nanga shampoo, anga a ede uwii fatu, a tonka ede uwii fatu anga a tonka puili fu puili i sikin. A kwasi bita salf, den abi en gi yu tu. Enke umanpikin, tambu fi i sikin, da den abi gi yu andoya nanga bisangula. Nami bita, i sa bai en na Ketmin en Co, ala den Dio drugstore, Apotheek Mission, Reditex, Times Mall, den apotheek Meres nanga Jamaludin, Saisin Trading, Associé Kantoor, Wanika Drugstore, Alice Drugstore. Èn mi kan piki yu tu taki go na a Facebook page fu den. Email namisuriname@gmail.com. Nickerie, i sa bai en na mevrouw Sus, juffrouw Tresna na Mongo, ma i sa telefon owktu na a nombu 85 728885 èn app go na a nombu 875 1968. Nami bita. I yee fu Sandu Balm, a wan balsem di yu e gebruik te fuukowtu kisi yu, ofu a fuukowtu sidon a ini yu neki, yu e lobi anga yu boofaki, mindii baka ofu yu neki olo. Of owktu i kan hali en na Sandu Balm, na beste balsem gi te fuukowtu kisi yu. A de na ala den bunbun apoteiki anga drugstore go miti den supermarket. Importeur anga distributeur Vergos Suriname NV, a taampu a Industrieweg Zuid, nummer 16, telefoonnummer 481567. Tide na fodewooko 8 februari, Associé TV anga a nyunsu. A ini wan gezamenlijke verklaring fu de voorzitters fu na CCK anga a comité Christelijke Kerken, sorry, anga IRIS, dan den du na oproep fu onrust no veroorzaak a ini Saanan kondee. De voorzitter Masa Karel Tjuni fu a comité Christelijke Kerken anga Robert Bipat fu na Interreligieuze Raad a ini Saanan kondee, IRIS, dan so den aksi na samenleving fu holi denseefi. Den taki sama e tyai informatie kon na den taki na so sama de di wani tyai dyugudyugu fu puu a regering di sidon. Anga dati den wani voorkom of tenminste solugu taki na a pisi toli fu Masa Bouterse dati a kisi wan taa wending. Den e aksi ala sama taki un mu hori unsrefi na wet en recht a ini a kondre. Studenten di e tan a ini a student housing Campus Village, dan den no de tefreden anga fa sani e waka anga fa a peesi tan. So den furu wan aksi eside na vicepresident anga minister fu onderwijs fu en kon a ini a taki fu solugu taki a rust kere terug. Den fende taki na besluit fu na bestuur fu taki den yuu moni o opo, dati den no fende wan bun sani. Èn a fasi fa a dikitoro e go om anga den seefi den no lobi. Na ala den toli de den tyai kon a fesi. Na vicepresident meke bekend taki, kon taki binnen tu mun, dan den o gwe gi den studenten studiefinanciering, anga a moni de dan den kan yepi e pai onder andere den huur, e kopi buku, anga pai bus e go a sikoo. A minister taki den finifini toli fu na campus, den o bespreek den, èn a sabi taki fa di o kon a ini, èn sani o go moo betere gi den studenten na. President Chandrikapersad Santokhi dati so a gi na startsein fu na pilot wifi project fu den fosi skowlen a ini Saanan kondee. A ministerie fu Onderwijs, Wetenschap anga Cultuur, MINOC, dan samen anga Telesur den e du a pisi wooko ya. Na launch fende peesi na Henry Hassankhan Scholengemeenschap. Tijdens na lancering dan a rol fu a technologie kon a ini a onderwijs de benadrukking. Anga disi un kon na a kaba fu den ini sei nyunsu, kon teki a break even, dan na Doose Kondee nyunsu. Gomesi sardin bun gi yu sikin. A switi, a abi ala den sani di mu gi yu kaakiti. Vitamini ook tu, èn no feegete na omega 3. Gomesi sardin, a de a ini verschillende smaken o, oli, tomati sauce, citroen en ook tu pittig wan. Switi Gomesi sardin. A de na ala den bunbun supermarkten anga den wenki. Importeur anga distributeur Vergos Suriname NV. A de na Industrieweg Zuid nummer 16. A telefoonnummer na 481567. Gomesi sardin, a switi. Welkom bij Furniture City, waar wij hoogwaardige merken en producten hebben voor uw huis. Bent u op zoek naar een nieuwe tv? Die hebben wij in verschillende groottes. Om voor de tv te zitten, heeft u natuurlijk een sofa nodig. Die hebben wij ook in verschillende modellen en kleuren. Kleren wassen is een must. Daarom hebben wij verschillende wasmachines om uw kleren weer schoon en fris te laten ruiken. Zeg maar dag tegen al uw rugklachten. Want met een Sierra gezondheidsmatras bent u gegarandeerd van een goede nachtrust. Maakt u zich geen zorgen over de betaling. Vraag naar onze huurkoopmogelijkheden. Koop nu en betaal later. Meke un go luku fa den sama fu Namibita e meke na sopu fu den. Baka dati, dan den e toko en puru anga nefi fu puru na nyanyan fu na koonoto. Dan den e tyai en go mii na a masin. Bika disi ya e heepi den fu kan boo den ana pikinso. Baka dati, dan den e poti en na wataa, te a siibi te, dan den e puru na sukuma teke. Te den puru na sukuma, dan a sukuma ne en den o boli. Fuuku mamanten, dan den e baka en a faya tapu. Na so na oli e komoto, èn fu na oli, dan den e meke kwasibita sopu ofuso kaapa sopu anga en. Na so na sopu e meke fu na kwasibita sopu anga kapa sopu fu nami bita fu puu ala kasikasi na yu sikin. Soseefi wataa sopu e meke tapu bestelling fu wasi tyobo sani fanafu 5 liter. Owktu i kan kon begi patu a den sama fu Nami Bita. Èn i kan bel tapu a nummer 87 51 968. Nami Bita, the best. Dus kondre nyunsu e tyari un go na a helikoptercrash fu wan fu den voormalige president fu Chili, dati na masra Sebastián Piñera. Èn owktu a man ya na wan gaan guduman a ini a kondre de. Te tu leisi a ben bekleed a functie fu president fu a Zuid-Amerikaans land. Èn a so a nyunsu kon a doro taki a kon dede lasi libi a ini wan helikoptercrash. Crash, sorry. A so na kantoo fu en tyari kon a doro a ini wan verklaring. Èn bun furu sama e row a ini Chili om a lasi fu na bigiman ya so. Kon na kaba fu a nyunsu tide, mi taki gaantangi di yu luku mi, e winsi yu wan moi switi neti moo faawe. Tan moo. Ere mama dore, ere kere Jeffrey, fa fa domi, adaka daka male, kasinga singa omu, muke, kutu kutu janja, wakatike wayo, e wayo, kis kadese, das kadese, frambosi wayo. Saamaka mu yee ten kisi, neigi yali kaba yeepi yu nanga nami bita fu bita hii sikin, puu a kaasikasi nanga a problem di i abi a yu ede uwii. Den e wooko nanga kokonoto, kaapa, amana, maipa anga tonka fatu nanga a kwasibita uwii, a kaapa fatu fu lobi a i sikin, podosii nanga komusopu fu wasi i sikin. Eeyo, nami bita, kwasibita sopu nanga shampoo, kaapa sopu nanga shampoo, anga a ede uwii fatu, a tonka ede uwii fatu anga a tonka puili fu puili i sikin. A kwasibita salf, den abi en gi yu tu. Enke umanpikin, tan bun fu i sikin, da den abi gi yu andoya nanga bisangula. Nami bita, i sa bai en na Ketmin en Co, ala den Dio drugstore, Apotheek Mission, Reditex, Times Mall, den apotheek Meres nanga Jamaludin, Saisin Trading, Associé kantoo, Wanika drugstore, Alice drugstore. Èn mi kan piki yu tu taki go na a Facebook page fu den. E-mail namisuriname@gmail.com. Nickerie, i sa bai en na mevrouw Sus, juffrouw Tresna na Mongo, ma i sa telefon owktu na a nombu 85 7285 èn app go na a nombu 875 1968. Nami bita. I yee fu Sandu Balm, a wan balsem di yu e gebruik te fuukowtu kisi yu, ofu a fuukowtu sidon a ini yu neki, yu e lobi a yu boofati, mindii baka ofu yu neki olo. Of owktu i kan hali en na Sandu Balm, na beste balsem gi te fuukowtu kisi yu. A de na ala den bunbun apotheek anga drugstore go miti den supermarket. Importeur anga distributeur Vergos Suriname NV, a Tampa Industrieweg Zuid, nummer 16, telefoonnummer 481567. Welkom bij Furniture Zicht, waar wij hoogwaardige merken en producten hebben voor uw huis. Bent u op zoek naar een nieuwe tv? Die hebben wij in verschillende groottes. Om voor de tv te zitten, heeft u natuurlijk een sofa nodig. Die hebben wij ook in verschillende modellen en kleuren. Kleren wassen is een must. Daarom hebben wij verschillende wasmachines om uw kleren weer schoon en fris te laten ruiken. Zeg maar dag tegen al uw rugklachten. Want met een Sierra gezondheidsmatras bent u gegarandeerd van een goede nachtrust. Maakt u zich geen zorgen over de betaling. Vraag naar onze huurkoopmogelijkheden. Koop nu en betaal later.